Ke haber, haverim, vengash en buena ora a Ladino 21, el kantoniko de kuentos, refranes i de vez en kuando kantikas en muestra lengua sefaradi. Oy vos kero avlar un pokitiko del kurso ke apunto kito uTalk, ke es un plataforma para ambezarse lenguas. I dunke ay unos dias izimos un evenimiento en Londra, en la Kaza del Senado, i amostrimos a la djente komo djugar a esta aplikasion. Es la primera aplikasion online de este djenero ke mos da la posibilidad de ambezarmos el ladino desde un alay de lenguas. Podemos ambezarlo komo agora desde el fransez, ama tambien desde el italiano, desde el katalan, desde el shanghainese. I dunke pensamos en Ladino 21 i en uTalk ke esta es una oportunidad unika i ekselente para adelantar la lengua. Ayde, prinsipiamos. Oy vos kero simplemente amostrar formas de prinsipiar a ambezarse la lengua kon esta aplikasion, i dunke vamos a prinsipiar kon un djugo kolay. En este djugo vamos a sentir las vozes de muestro karo Beni Aguado i Rachel Bortnick, ke mos van a meldar unos vierbos en ladino, i mozotros tenemos menester de seleksionar el vierbo o la fraza ke korresponde a estas imajenes en las vozes de Beni i Rachel. No. Si. Uno. Ayudo. Si. I dunke agora mos demanda la aplikasion de seleksionar la imajen ke korresponde a si. Dunke esto es kolay. Si. Beni mos dize ke es djusto. El oto. Kualo es esto? La agua. Buenos dias. Buenos dias. I agora, kualo pensas? Kual es la imajen ke korresponde a buenos dias? Es klaro ke no es el oto, no es agua, i dunke es buenos dias. Si. La leche. Por favor. Tengo ambre. Tualet de ombres. Tengo ambre. I dunke tengo ambre es esta imajen. Tengo ambre. Si. I dunke esto es un enshemplo de djugo, komo vesh, es bastante kolay, ama mi konseja es ke los ke no savesh ainda ningun vierbo de ladino, podesh komensar, podesh prinsipiar por este djugo kolay. Despues topamos tambien praktika de avlar. Vash a poder avlar kon la aplikasion i komparar vuestra pronunsiasion kon la pronunsiasion de dos avlantes nativos de esta lengua, komo Beni Aguado i Rachelika Bortnick. Podemos azer agora un djugo djuch. En los djugos djuch no vamos a sentir kada una i una de las palavras ke korresponden a las imajenes, ama solamente el vierbo ke korresponde a la imajen ke es menester seleksionar. Dunke, por enshemplo, ayde, prinsipiamos. No se. No se. I dunke no sentimos kual es el vierbo ke korresponde a esto, o kual es el vierbo ke korresponde a esto, solamente sentimos no se. I dunke, kualo pensash? Kual es la imajen ke es menester seleksionar? No se. Si. Muy bien. Adio. Adio. Adio, kerida. Adio. Si. 10. 10. 10. Si. El otobus. El otobus. Kualo pensash? El otobus. Si. I dunke, komo vesh, este djugo es kolay, ama no tan kolay komo el djugo de antes. I kreo ke esta aktividad de memoria es un pokitiko mas djuch. Vamos a provar de azerla bien. La agua. Ok. Ande esta la agua? A la siedra o a la derecha? Si. Ah. Agora tres imajenes. Mersi. Mersi. Ande esta mersi? Aki solo avia numeros, verdad? I aunke mersi es esta. Si. Dos. Dos. Ande estava dos? Estava a la siedra o a la derecha? Ya no me akodro. Kreo ke estava a la siedra. Si. Si. I agora kuatro. Un pokitiko mas yuch ke antes. 10. 10. Si. Si. El otobus. El otobus kreo ke era enriva. Si. Si. El kuento, por favor. El kuento. Ande estava el kuento? Kuando vamos al restoran i kale pagar i mos traen una ojika de papel, esto es el kuento. En espanyol es la kuenta. El kuento, siedra o derecha, kualo pensash? Vos akodrash? Por favor. A, no es esto. No, esta a la derecha. El kuento, por favor. Aha, a la derecha. Si. I dunke, komo vesh, ay diferentes niveles i aktividades. Mersi muncho por avermos vizitado aki otra una vez en Ladino 21. Vos vo deshar un atadijo en la deskripsion del video. Kon este atadijo podesh merkar el kurso kon un 50% de deskonto, i espero ke vos va a plazer muncho i ke vos vash a ambezar muncho i muy bueno muestra lengua. Mersi muncho i esperamos ke vuestra vizita tenga munchas i muy ermozas ermanas. Inshallah.